Munezero ntangere vyo gusubira kubana namwe mwe banywanyi bakunzi bacu mubandanya kudukurikirana muherereye irya nino mu makungu ya kure. Mwe mwese mudukurikira muherereye ku mugabane w'Abanyamerika, bari irya nino ku mugabane w'Abanyaburaya, irya nino ku mugabane wa Aziya, mwese mwese mudukurikira muherereye mu bihugu vy'ibibanyi, mu buraruko mu Rwanda, mu buseruko muri Tanzania, mu burengero muri Congo, abari ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi, intara, amakomine, imitumba, ubucimbiri, imisozi bigiye bitandukanye bivanye n'aho buri umwe wese adukurikirana aherereye, mwese mwese ndabahaye kaze. Fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'Icongereza canke niba ukoresha ururimi rw'Igifaransa, fyonda s'abonner, hama uraca uja ngaha iburyo urafyonda no kwako kantu kameze nk'agakengeri. Amakuru, ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Amakuru agezweko ariko aravugwa ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi ni amakuru ariko aragenda ava irya nino ngaha mu gihugu c'Uburundi, ibihangange birabandanya gucanacanamwo. Ubwoba ni bwose, indyane zakomeye, hariko haribazwa ninde yinyegeje inyuma yo guha General Alain Guillaume Bunyoni ibikoresho vy'itumatumanako ngaha mu gihugu c'Uburundi, akamuronsa amatelefone, akamuronsa amakarite simu n'ibindi bitandukanye, ku buryo Bunyoni ashobora guhamagara hanze ari mw'ibohero agakominikana n'abari n'abanyagihugu bari hanze y'ibohero we ari imbere mw'ibohero. Abo bavugana na Bunyoni ari mw'ibohero bo bari bande? Indyane, urwikekwe birabandanya muri CNDD FDD, ibintu vyakomeye cane, ibintu vyayangaye. Inyuma yaho hirya y'ejo Bunyoni yarasatswe atogwamwo, hatowe indi carte simu ariko telefone barayibura. Tubibutse ko ubwa mbere Bunyoni aja gusakwa mu cumba ciwe, icumba kimwe conyine apfungiyemwo, hatowemo itelefone zibiri ngendanwa, imwe yari telefone ya Android, zino telefone nini za touch nyine zino bakozamwo urutoke, naho yari afise n'akandi gatelefone gatoyi kano k'amatushe gasanzwe gatoyi ka kera nako yakoreshaga. Bunyoni rero ubwo yajaga gusakwa ngo izo telefone zibiri, kandi ababwire aho zoba zaratowe, zatowe ahantu hatangaje utokeka ko ariho Bunyoni yonyegeza izo telefone. Mu kumenya rero aho izo telefone Bunyoni yari yazinyegeje, nuko nabwo ngo bari bazibuze bayobewe iyo ziri, ariko icakoze kuri Bunyoni ni ubutumwa bugufi yarungikiye General Major Variston Ndayishimiye ku mwaka muri uku kwezi kwa mbere, ariko ubwo twatangiraga umwaka nawe ngo yarungitse ubutumwa bugufi aburungikira umukuru w'igihugu amwipfuriza umwaka mwiza. Nuko agiheza kumwipfuriza umwaka musha, Ndayishimiye yahise avuga ati Bunyoni ni gute anyipfuriza umwaka musha, yoba yatorotse canke aracari mw'ibohero? Nuko agiheza kubona ubwo butumwa bumwipfuriza umwaka musha, ubwo butumwa kandi bukaba bwari buvuye kwa Bunyoni ku inimero ya Bunyoni, umukuru w'igihugu ngo yaciye ategeka ko hajyayo gusaka vyihutirwa, bakamusaka ahantu hose hashoboka ko Bunyoni ashobora kuba afise itelefone. Ubwo rero ngo bageraga mu cumba ciwe baradodoye, mu kudodora Bunyoni yahise atekereza ahantu agomba kunyegeza izo telefone. Izo telefone rero ngo imwe yahise ayinyegeza mu muringoti utwara amazi uyavana muri lavabo mu cumba ciwe, ngo indi nayo mugabo yaciye yugurura itoroshi ayinyegezamo. Vyose ndakubwira ukungene vyagenze. Ngo umupolisi rero ariko arasaka, yaciye araba icumba cose barasaka barabura, mugabo ntihagire ikintu babona. Ngo mu kuraba bitegereje neza, ngo hari amazi make yavaga muri lavabo yari yamenetse, ngo umupolisi yikeka ko hariyo ikintu. Mu kwikeka rero ko hoba hariyo ikintu, hanyegejeyo ikintu muri uwo muringoti, ngo awucomoye abona telefone iguye hasi ngo ba. Mu kugwa kwa telefone bahise bikanga, abo bapolisi baba batoye iyo telefone. Nuko babandanya barasaka barasaka, mu kuza kuraba mu itoroshi ya Bunyoni nyine ngo akoresha iyo umuriro ushobora kuba umuyagankuba ugiye, ngo yaciye yugurura, aravye iyo toshi abona harimwo ibateri. Mu kubona harimo bateri aravuga ngo nta kintu kinyegejemwo. Undi nawe aramubwira ati oya, ngo bari bashika kuri bangahe, undi aramubwira ati oya, ugurura neza urabe ibirimwo imbere. Babandanya kugurura na ya bateri, mugabo ngo bayivanako. Mu kuyivanako bahise basanga iyi telefone hasi ngo parara, yahise igwa ngaho irakoroka. Nuko Bunyoni baba bamufatanye itelefone zibiri nazo. Ubwo aho ni ahantu habiri bari bamenye uburyo Bunyoni ashobora kunyegezamwo ibikoresho by'itumanaho. Ngo ni ubuhinga bukomakomeye bwa gisirikari. Bunyoni muramuzi ko ni generali, ni umuhinga akomakomeye cane mu by'igisirikare. Mu guheza kunyegeza rero izo telefone zaratwawe mu biro vy'umukuru w'igihugu. Nuko ejo haheze umukuru w'igihugu yategetse ko hasubira gusakwa Alengiyome Bunyoni. Mu kuja kumusaka rero nabwo bamufatanye ikindi gikoresho cy'itumanako, carte SIM. Iyo carte SIM yafatiwe mu cumba kwa Bunyoni, mugabo ngo Bunyoni yarayifashe ayinyegeza neza neza mu bwoya bw'uburoso, arangije ubwoya bw'uburoso araryamika ku buryo utotahura ko hari hanyegejemwo ikintu. Umugabo rero ngo umupolisi sinzi ukuntu yiketse gake, yafata uburoso aranyeganyeza ubwoya. Mu kunyeganyeza ubwo bwoya carte SIM iba irakorotse no hasi ngo ba. Mu gukoroka rero bahise babona ko Bunyoni ashobora kuba afise iyindi telefone n'ubuhinga abikamwo iyo telefone, ariko bakaba barahasatse bakahabura. Ni ukuvuga ngo iyo ngo Bunyoni agiye gusakwa arasohoka, bamusohora mu cumba, abapolisi ngo bakagisaka hagati y'amasaha 3 na 5 bari mu cumba kimwe. Bivuze ngo buri gikoresho kiri mu cumba kwa Bunyoni kirasakwa kikarabwamwo. Nawe iyumvire kuba n'itoroshi, itoroshi iyi ngiyi uzimurika nayo bayisaka bakayugurura gushika baravye niba Bunyoni nta kintu yanyegejemo. Iyumvire nawe niba basaka uburoso bw'inkweto, ngo kumusaka bitwara amasaha hagati ya 3 na 5 bari mu cumba kwa Bunyoni bariko barasaka. Rero ivyo vyaciye bitungurana gufata indi carte SIM mu cumba kwa Bunyoni. Bamwe bariko baribaza niba Bunyoni ashobora kuba afise ubundi buhinga yatoye yanyegejemwo iyo telefone, akaba yari yayibitse ukubiri na carte SIM, akaba rero umwanya n'umwanya ashobora kongera kuyikoresha. Abandi nabo bakibaza bati Bunyoni ashobora kuba afise abantu bamuzanira telefone agashiramo carte SIM yiwiwe, yaheza gushiramo carte SIM agaca akora ivyo akora, agahamagara abahamagara hanze y'ibohero, hama hanyuma itelefone igasubirayo. Ivyo vyose nivyo bariko baribaza. Ndayishimiye rero yahamagaje ikoraniro, yahamagaje inama ikomakomeye cane y'ibihangange muri CNDD-FDD no mu butegetsi vyegereye Ndayishimiye, kugira ngo arabe bakorere hamwe inama, bigire hamwe bamenye umuntu ajana ayo matelefone mu cumba c'ibohero ca Bunyoni. Kugira ngo amakuru mwene nk'aya aza gushikira, fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'Icongereza, canke niba ukoresha ururimi rw'Igifaransa, fyonda s'abonner. Hama uraca uja ngaha iburyo, urafyonda no kwako kantu kameze nk'agakengeri. Amakuru, ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizoja bikugerako aho uzoba uherereye hose.